IFM News. IFM News. Police report. Idol Lawrence, go ahead. Natiliw iti may sa alalaki iti Bakara Ilocos Norte kalpasan anay sayang katan ti drug bypass operation babaen ti Provincial Drug Enforcement Unit PDEA ken Bakara Municipal Police Station namuan at ti subject ti drug bypass operation ket agtawid ti 30 ket 7 single manalon ken residente iti nasa o alugar nakumpiskar ken kuana ti Sham Asashay si may pagarup a shabu nagdagsen ti 1.2 grams ken agbalor ti 8,160 pesos maipila ti kaso paragsalungasing ti RA 9165 when a comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 iti biyang iti PPDU. May nagpa iti daytoy police report na natiliw iti may sa businesswoman a residente iti Sitio 4 Barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte babaen ti bileg ti warrant of arrest namuan at tinang tiliw iti nadakamat a businesswoman ket dagiti police lawag iti kaso at 2 counts estafa basar ti report iti nilian na pulisya ket narekomendaran ti piyansa nga gatad ti 30,000 pesos iti muna kaso na idinto ti may kadua kaso na ket narekomendaran ti piyansa nga gatad ti 72,000 pesos para iti temporaryo apan nakawaya-waya na iti agdama ket adan ti estudyante PNP lawag ti natiliw a businesswoman. Dito iti ada utang na. Ibagbagada nagtrending pa iket. Yes. Oh, okay. Kabaranggayak idol. Ay, kabaranggayan pa ay. Sus, Yes, Ginoo ko. hindi na lang Sitio 4. Okay. Iti sa Balya Bangir, natiliw iti may sa Amanalon, iti barangay 14 Badok, Ilocos Norte. Babaen iti na isayang kat a search warrant operation. Babaen kanagiti pan nakabagi ti Provincial Police Drug Enforcement Unit ken Badok Municipal Police Station. Namuan at the subject ti search warrant operation ket may sa alalaki nga agtawid ti 30 ket 8 na asawaan manalon ken may bilang at top 10 regional high value individual basar ti report iti nailia na pulisya ket nakumpiskar idikot na ti talo associate si may pagarup a shabu nagdagsen ti 2 grams ken agbalor ti 13,600 pesos ken nakumpiskar pa ken kuana iti may sa apaltog a color black Arminius caliber 38 revolver ken upat a bala ti paltog maipila ti kaso para salungasing ti RA 9165 when a comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ken RA 10591 when a comprehensive Firearms and Ammunitions Act. Tinatiliw a subject ket adan ti kustudyar ti PNP Badok. Iti sa Balya Bangir agturong tayo iti ili ti Solsona natiliw ti top 1 most wanted municipal level iti Solsona Ilocos Norte. Uy. Babaen ti bileg ti warrant of arrest basar ti report iti nailia na pulisya ket tinatiliw a top 1 most wanted person ket may sa alalaki agtawin o patapulo ket inem nasawaan construction worker ken residente iti nasa o alugar namuan at kaso na ket panagsalungasing ti section 3 PD 1866 as amended by RA 9516 wenno kaso nga da pakainaigan ti explosives wenno pagpabetak ken awan ti nairekomendar a piyansa iti daytoy a kaso ti akusado ket adan ti kustudyar ti PNP Solsona. Manipod Solsona agturong tayo iti Dingras Ilocos Norte. Dapat daytoy natiliw ket may sa alalaki babaen iti bileg ti warrant of arrest agtawen iti 20 ket 3 single ken residente iti nasa o lugar basar ti report iti nailia na pulisya ket natiliw ti akusado iti kaso paragsulungasing ti slight physical for his immediate service of sentence ti akusado ket adan ti Dingras Municipal Police Station ken maudi a police report natiliw iti may sa wanted person iti ili ti pagudpud babaen iti bileg ti warrant of arrest namuan ati akusado ket agtawen 20 ket inem may sa mekaniko agnanayad iti ili ti pagudpud ken top 4 most wanted provincial level iti Bulacan basar ti report iti nailia na pulisya ket tinagbali na kaso ti akusado ket rape ken namuan nga awan tinarekomendar a piyansa para iti temporaryo apan nakawaya-waya na ti akusado ket adan ti kustudyar ti Bulacan First PMFC para iti panakaisagana ti kaso na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.